Nah, itu nemu ranting gini. Apa? Wesuk. Gua anu mulut. Ranting gak mati. Keren. Ada juga. Lihat lah keguna keguna. Bagus keren. Kompol. Ini kan apa namanya? Itu mau nih kan? Ini kemana biasanya? Yang dipasangnya awalnya? Oh, pirang-pirang. Hah? Jangan pirang-pirang. Nah ini ya. Yang kan mengawan pirang-pirang masukin kan itu. Gimana ini menurut Ayo,